وخلق في الإنسان القلب، والقلب هنا ليس المقصود به قطعة اللحم التي تضخ الدم، لكنه معنى لطيف نوراني في الإنسان له ارتباط بالقلب الذي يضخ الدم، من حيث أنه هو الذي يضخ القرار في الإنسان، يستلم من الإنسان وجهات النظر في القرار. الجسد يقرر أنه جائع، النفس تقرر أنها غضبة أو أنها تشتهي، والعقل يقرر أن هذا يصلح وهذا لا يصلح. ثم من بعد ذلك كله، بعد أن يستلم من أنحاء الإنسان، من أجزاء الإنسان المختلفة معطيات القرار، يصدر هو بعد ذلك القرار، فيصدره إلى الجسد لينفذ، وإلى النفس لترضى، وإلى العقل ليقدر. فكما أن القلب يتلقى الدم ويصفيه ثم يضخه، فالقلب النوراني المعنوي الذي يوجد في الإنسان، الذي لا يمكن أن يرى بالمجهر ولا بالأشعة، هو الذي يستلم من العقل رأيه، ومن النفس غريزتها، ومن الجسد حاجته، ثم يضخ لهم القرار بعد ذلك على حسب تأثره، إما بالعقل وإما بالنفس وإما بالجسد. And another hidden attribute which God has set within the human creature is the phenomenon referred to by the tradition as the qalb, or the heart. And this doesn't refer to the piece of flesh within us, but rather refers in this tradition to a subtle essence which receives from the body sense perceptions and desires, which receives from the ego, from the soul, desires of a lower nature such as hunger, and receives also intuitions and inspirations from the spiritual aspect of the human composite. And just as the physical heart has the function of purifying and pumping and renewing the blood that renews the body, so also the spiritual heart has a function of bringing all of this together, coordinating us and unifying us into a single being that defines what we truly are, as a composite of all of these three aspects of man. ولأن القلب هو صاحب القرار في الإنسان، فهو أكثر من يتأثر بهذا القرار، فإنه كما يضخ القرار فهو الذي يعود وتعود عليه نتائج هذا القرار. وبين معترك آراء جند القلب من الجسد والعقل والنفس يحصل للقلب تردد بين الارتفاع والانخفاض، بين السعادة والاكتئاب والشقاوة، بين الفرح الحقيقي والحزن الحقيقي. نتائج الأمور التي يعملها الإنسان محصلتها تودع بعد ذلك في القلب. So the heart has the function of unifying and bringing in all of these peripheral aspects of the human creature. And the essential sadness and the essential happiness and the essential long-term attributes of ourselves as human beings are reposing in this force within us that we call the heart, and that gives us our overall orientation. يحصل كثيرا من الأحيان قوة عراك في داخل الإنسان، ليست النفس وحدها هي السبب فيه، بل حاجات الإنسان ودواعيه المختلفة. يحصل في بعض الأحيان أن يشعر الجسد بحاجته إلى النوم فيوجه طلبه بالنوم، وتشعر النفس بشعور الخوف من أمر قد لا يكون مدركا بالعقل. أحيانا يمر على الإنسان وقت يشعر أنه خائف، مع أنه ليس في ظلمة، مع أنه ليس مهددا بشيء، لكن خوف ينبعث في النفس، فتخبر القلب بأنها خائفة، كما يخبر الجسد القلب بأنه يحتاج إلى النوم. ويأتي العقل ليعطي رأيه، يقول لابد أن أنام لأنشط، أو يقول هناك مبررات للخوف. ثم بعد رأي العقل ورأي الجسد ورأي النفس يصدر القلب قراره. وأحيانا يقرر الإنسان قرارات في داخله لا تتلائم ولا تتناسب مع معطيات عقله التي قد وصل إليها. فمثلا الإنسان يقتنع بعقله أنه ينبغي أن يكون مهذبا، ينبغي ألا يشتم، ألا يسب،
ألا يرفع صوته، عنده قناعة في عقله أنه ينبغي أن يكون هكذا، فيفاجأ عندما يغضبه أحد أو يؤذيه أحد بأنه قد خرج عن ملكه لزمام نفسه، فإذا به يسب ويشتم وينفعل بشدة، ثم بعد أن يهدأ ويذهب السبب يفكر لماذا أنا صنعت هكذا. كثير من المرات كل واحد منكم صنع أشياء بعد أن تذهب الأسباب التي دفعته على صنع الأشياء، عاد العقل ليفكر بأنه غير مقتنع بالشيء الذي صنعه. أين كان هذا العقل عندما نفذت الشيء الذي لم تقتنع به؟ تعرف بذلك أن العقل في الإنسان ليس كل شيء، وإنما هو عضو من أعضاء الإنسان، جانب من جوانب الإنسان. يحتاج الإنسان إلى الطعام أحيانا، الجسد يدعوه إلى الأكل، الجوع، المعدة تتحرك، يجد أمامه طبقا من الطعام يعلم أن فيه سما، العقل علم أن هنا سم، فأصبح العقل رادع للجسد في هذه الحالة. النفس غضبت فأصبحت النفس متغلبة على العقل في هذه الحالة، فالإنسان دولة متكاملة. إذا لم يعش على أنه دولة متكاملة ينبغي أن يفقه كيف يتعامل فيها، يحصل للإنسان الاضطراب وتحصل المشاكل للإنسان في حياته. It often happens that a state will come across a body, such as the physical form conceiving a need to sleep. This is clearly something that doesn't pass through the intellect, it's instantaneous. Or the nafs, the soul, might be suddenly afraid of something. It doesn't need the intellect to direct that. Could well be that there's no apparent reason for it. And then the intellect comes. Then it has the role of interpreting those sensations and those desires. And it asks, should I really be sleeping? Or it asks, under these circumstances, should I really be afraid? But sometimes this doesn't quite work. We can sometimes be convinced intellectually that under all circumstances we should be polite and courteous. And yet sometimes we find that this intellect, this commitment that we have in our minds can fail, and we actually show our anger. And afterwards, when we calm down, we feel regret that the intellect failed to exercise the necessary control. And in that state, where was the intellect? So from this, it's clear that the intellect, this mind that we prize so much, is not everything that we are. It's quite possible that the stomach, for instance, might conceive a desire for food, and the ego desires it, even if the intellect knows that there is poison in that food. So the conclusion from all of this has to be that we are composite beings that make up a unity, that we are like a country with different ministries, with different faculties, which all have to cooperate if the being in its entirety is to be whole and pure and healthy.